hormoonid möllavad, aga meestele lähedal. Kui aus olla, siis tahaks seda ka midagi. Mõt ise, naine tahab, siis naine peab saama. Tead, mind ajab närvi see, et sa mu sünnipäeva olete ära unustanud. Hakkab ettepanekut tegema. Ise ütles sulle seda või? Võime kihla. Olen kell 6 voodis pikali ja ootan huviga. Sulle tahan. See ukses kuseks, noh. Meil on ainult üks võimalas. Poome ära ennast, jah. Prooviks ikka ilma nöörite siia. Komöödiasarja Köök, uus osa. Kanal 2 juba esmaspäeval kell 21. Liha keha.